Şamê şima bi xeyr, goşdarê hêcayî. Ez wazena no program de tayê qalê karê xo bikerî. Şike no program de xeylî wexto ke mi derheqê kar û xebatê xo de dest nêkerdbî, dest nêkerdbî, aye ra ke no program de wazena qalê kar û xebatê xo bikerî. Goşdarê hêcayî, serran ra tepîya, serran ra tepîya mi fam kerd ke eger ke jû milet ke bi zonê xo mebo, kar û barê xo ebe ey zonê xo mekero, o milet seba xo kar û barê xo awe ra şono. Serran ra tepîya mi fam kerd ke ma zî gereke seba nê, seba rastîya xo, ma hal û merheleyê zonê ma dî ke zaf xirab o. Serran ra tepîya mi fam kerd ke, yanî, ê kesê ke wazenê ma bi mîyanê welatê ma de ma biqedinê, ê êrişê zonê ma kerdê, bi zonê ma wazenê ke zonê ma biqedîyo, çike zonê ma ke qedîya, ma zî qedînîme. Yanî zon îta de tenya qesîkerdene nîya, zon kamî ya, zon edebîyat o, zon ma be xo yîme. Mi no fam kerd, a roja tepîya mi va, xo va, xo va, mi va ez seba çi xebetîna? Yanî dewa mi çik a? Eger ke dewa mi dewa welatî ya, serbestîya welatî ya, welat çik o? Welat kamîye bi zon bi xo. Ez qey zonê xo nêzana? Qey bi zono ke wazeno ebe ma asîmîle bikero, biqedino, qey ma tenya ey zonî xebetînîme, ebe ey zonî qesî kenîme, wanenîme, nusenîme, heto bîn ra zî vanîme ke şar ma asîmîle kero. Ma şar ke to asîmîle kero, gereke ma se bikime? Ma zî zonê xo bizanime, bimusime, qesî bikime. A roje ra tepîya mi dest kerd ke ez gereke zonê xo bizanî, qesî bikerî, no nîya bi nê halî, bi tenya bi tirkî qesî kerdene, bi tenya tirkî nusnene nêbeno. A roje ra tepîya mi dest kerd ci, yanî nêzdîyê 25 serrî yo ke mi dest kerd ci, mi zonê xo de ser zonê xo xebetîya, no xebat tenya bi ma û pîyê xo ra mi çi miso o nê, o nêbeno. No zon bi gramer gereke însan bimiso, ebe nusnayene, ebe wandene gereke însan bimiso, seba ney zî perwerdetîye lazim a. Ewro welatê ma de mektebê ma çin ê, mektebê zonê ma çin ê, na perwerdetîye ma se bizanime? Welatanê bînan de, welatanê Ewropayî de tayê zonzanayê, tayê pîsporê zonzanayê ma estbî. Malimê zonê ma estbî, pedagogê zonê ma estbî. Ez şiya uca ra ez bi xo mi dersa perwerdetîye dîye. Dersa perwerdetîye dîye, mi kurmanckî ez uca ra musa, dime ra ez kirmanckî musa, zazakî musa. La ra tepîya mi dest kerd ci kurmanckî, zazakî musena, wanena, nusena, qesî kena. A roje ra tepîya xora şima belkî zanê, xora karê mi nuskarî ya. Heta a roje kitabê mi tenya tirkî de vejîyabî. Yanî zonê ma de çin bî. A roje ra tepîya mi dest kerd ci ke ez gereke xora ez verda malim bîya, malimê tirkan bîya. Wexto ke ez musan, ez qey zonê xo ra malimîye mekerî? Ez qey zonê xo mezanî? No nîya bi tirkî tenya vanê dilimize sahip çıkalım. Tirkî nêbeno. Wayîr vejîyene gereke zon zanaya o. Eger ke ti zonê xo bizanê, ti wayîr vejîyene. Ti ke zonê xo mezanê, ti wayîr nêvejîyene. Yanî aye ra tepîya zon zanayene, zon zanayene, zon wayîr vejîyene no. Goşarê ci a roje ra dime mi dest da nuştişê zonê ma ser o, mi heta nika herhalde panc kitabê mi zonê ma ra nusîyo, bê înan zî tayê çî estê. Ez wazena tayê qalê înan bikerî. Ra verine kitabê min o verên şima îta de vênenê, namê xo Meso. Min hesretan de meverde meso. Şima, ez texmîn kena ke şima rind vênenê. Mi hesretan de meverde meso. No kitabê min o zonê ma de ez kitabo verên o. No kitab kamey sere ame nusîyo, ez şima ra vajî. No kitab, kitabê şîîrî yo. 2002 de. Ra ve zonê ma de no kitab 2002 de zonê ma de amo nustene, kitabê şîîr o. Şîîr de elbette şîîr zî zaf cîya bi cîya yê. Mi no şîîr de yanî biçimê, şeklê şîîrê mi çik o. Ez şima ra kilmek vacî şîîrê mi, yanî welatperwerîye ser o û tenya ser ey welatperwerîye de cîvakî yo. Yanî şîîrê sosyal û cîvakî yo. Uca de ma qalê eşq keme, la no eşq, eşqê welatî yo, eşqê cîvakî yo. Hal û merhelê cîvakîyê ma ser o, cemaetê ma ser o nusîyo. Yanî biçim, tewrê şîîrê mi no. No ra verê şîîro ke mesela no, namê xo Min Hesreten de Meverde Meso. Ez wazena na şîîre de, nê kitabî de şima rê ju şîîre biwanî. No şîîre bi xo jî eve namê Meso yo ancîna. Ez wazena şima rê biwanî. Yanî namê kitabî kî kotî amo gurote, ez wazena ê şîîre şima rê biwanî. Namê şîîre Meso. Na şîîre heto bîn ra jî bîya kilame. Şîlana Karêrî jû kaseta xo de na şîîre kerd bi kilame. Belkî şima goşdar bî, belkî goşdar nêbî. Ez şima rê şîîre biwanî. Meso. Min hesreten de mevirde meso. Azmên gineno serê mi. Adirî varenê. Sarê xo gêna kuna rayan. Laserê kemeran dêm danê zerê mi de. Çemî miçiqînê, vengî birînê, tarî benê rojê min. Bêkes menane dime ra. Bê to manena. Min hesreten de mevirde meso. Xîyalî benê kardî çimanê mi de. Uştina xaxê mi şikîno, bêzar bena ez. Sebrê mi rişîno, axû beno xemê min. Destê mi lerzenê, nêşkîna qaytê ra bikerî. Usarê xêxî derbaz benê. Bêsilam, bêpers manena dime ra. Meso. Min hesreten de mevirde meso. Kam kewerê mi keno ya? Kam kilamanê mi vano? Kam şewanê mi de çilayê sewda mi çarneno? Kam destranê çimanê mi keno pa dime ra? Min hesreten de mevirde meso. Zerrîya min pelaq beno, cemed gêno ruhê min. Çalimê mi vindenî, pepûkî wanenî pahan de. Qirim kuno eşqan, talan beno baxçê min. Derdê emrê mi çînenî. Min hesreten de mevirde meso. Mirena, mirena. Goşdarê cay, na şîîra mi nîya bîye, seke şima ra va şîîra mi ra şîîr kitabê verêna o. Aye ra tepîya xebatê min o bîn, oncîna jî serra 2003 de, yanî serê naye ra tepîya, serra 2003 de kitabê min ê didine vecîya, nameyê kitabî şima îta de vênenê, Zerrîya mi to de mend. No kitab jî kitabê şîîre o. No kitab jî kitabê şîîre o. 2003, serra 2003 de Hollanda de çap bîyo. Serra 2003 Hollanda de çap bîyo. Qaytê pelgên çiqas 72 pelgê xo estê. Îta de jî no kitabê 2003 de çap bîyo. Nika tabî şîîrê mi seke mi şima ra va, yanî şeklê şîîrê mi şîîrê cîwakî û perwerdetîya o, pîya yê. Yanî henî tenê tay hîra o. Yanî tenê hesrete tede çin a. Bê na hesrete de ewro hal û merhaleyê zon û şarê ma, welatê ma, hal û merhaleyê ewroyî, ê dinya, rind û rindekîye çik a, xirabîye çik a, verba xirabîye ma gereke se bikime? Yanî eleqedarê sosyalî û modernî çik o? Nîna ser o ke çiqa ke destê mi ra ame mi nusna, yanî şeklê şîîrê mi nîyo. Nika nê kitabî de ez wazena ju şîîr biwanî şima rê. La mi şîrî Aspar o, Aspar. Aspar. Ti nêşkîna nê rayan de şorî Aspar. Nê rayî newe na astore kan a. Ti nêşkîna nê çeman de ravêrê. Zaf ayî derbaz bî binê nê pirdan de. Nê tarî, tarîyê kanî nîyê. Nê koyî zaf şidî. Vêrd ra wextê asparanê tenyatîye. Ti nêşkîna. Nika ma aspar nîme, astorî zerê ma der ê. Temê ma yê kanî rişîyê serê bêwayîrtîye. Eşkera yê kilamê ma, vatê ma zelal ê. Ne rayî ma ra endî dûrî yê, ne tarî çetin ê. Ma ters û xofê xo da verê vayan. Ebe gonî namê xo nusna, ebe azir qesî kerd. Zaf dayîme pêro Aspar. Zaf şîme. Ma astoranê xo seba veyvê meşteyî kerdîme zerê xo. Coka ke ma aspar nîme, astorî zerê ma der ê. Nê koyî çi dî, çi nêdî Aspar. Nê destî, nê çimî, nê hermî, çi dî, çi nêdî. Ti nêşkîna nê şewan de ravêrê. Nê zimî, nê neqebî ebe vengê ma bîyê pir. Rengê çimanê ma namê ma nas kenê. Heqîbê ma sandiqan de mend. Nika peşkîra zere, destmala sure destê ma der a. Vilê ma de dênê tariqî. Giran o barê ma, giran o Aspar. Nika ma aspar nîme, astorî zerê ma der ê. Ti beşe nêkena Aspar. Nêşkîna nê şewan de, nê şeman de ravêrê. Goşdarê êcayî, no kitabê min ê didîne zî şîîre bî. Aye ra tepîya tabî kar û barê mi dewam keno. Sera 2002 de oncîna, 2002 oncîna mi ju tîyatro, senaryoyê tîyatroyî nusna, senaryoyê tîyatroyî nusna. No senaryoyê tîyatroyî de mi va xo nusna, nameyê nê senaryoyî jî Hesret, Hesret a, wa şima vênenê. Ma koma, eve embazanê xo viraşt koma Hesret a, nê senaryoyî mi nusna, nê senaryoyî de ma ra verêne de ma di şukê, hîrê şukê Hollandayî de, Den Haag de, Rotterdam de, Amsterdam de ve sahne, raya çarêne jî ma Berlîn de, şuka Berlîn de ve sahne. No tîyatro de ê kesê ke emegê xo şîyê pêro pîya, bîyê pêro pîya, ma pêro pîya new kes îme. Ez wazena nika şima ra qalê înan bikerî. Ê embazê ke ma pêro rê xebetîyê, rol girotê, na koma Hesrete de kay kerdê. Ez înan ra verde onca selamê xo ruşnena, nika namê înan şima ra vajîne. Îlhamî Sertkaya, dime ra Şükrü Atik, hîrê, Özlem Ateş, çar, Zelal Deniz, panc, Eylem Talî, şeş, Latîf Talî, hewt, Şengül Diken, heşt, Îbrahîm Akyol, new, Şîlena Karêrî. Nê new kesî emegê xo nê tîyatroyî de estê, ma pêro pîya nê tîyatroyî de kay kerd, rol girot. Karê de zaf weş vet. No jî senaryoyê mi, zonê ma de senaryoyê mi ke tîyatro yo, ê verêne o. Ez texmîn kena heta a serre derheqê zonê ma de tîyatro ya ju ya di tenî ya estbî ya çin bî, rind, ez rind nêno, rind mi o kifş nêkerd, ju estbî ya çin bî. Yanî no tîyatro zonê ma de, tarîxê zonê ma de, ê mode zazakî de ya juyî ra o, ya verêne yo, didî ra o, çi ra eno. Xora şima zanê ewro derheqê zazakî de, yanî derheqê tîyatroyî de zaf senaryoyî çin ê. No jî goro ko senaryo bî, hîrê yanî çar tenî ya estê ya çin ê. Kitabê min o hîrêne oncîna roman o. No romanê mi, namê nê romanî Kilama Şîlane wa. Şima vênenê, namê nê romanê mi Kilama Şîlane. No roman kar û xebatê mi de derheqê zazakî de romano verên o. Ê bîn heta nika şîîrî bî, di şîîrî bî, ju zî senaryoyê tîyatroyî bî. No kitab, kitabê verên ê roman, romanê min ê verên o, namê xo Kilama Şîlane. Kilama Şîlane 2008 de Îstanbul de Weşanxaneyê Perî de vecîya. Weşanxaneyê Perî de vecîya 2008 de. No kitab 144 pelgê. Nê kitabî de no kitab xîyalvireşte nîyo. No kitab, romanê mi xîyalvireşte nîyo. Romanê mi rastebîyayîş ra vecîyo. Yanî ez nêwazena qalê tirkî bikerî, xîyalbîyayîş, xîyalvireste çik o. Yanî şima gereke bimusê. Xîyalvireste de maneyê nî çik o, gereke şima bizanê. Yanî tayê kesî çîyê nêbîyo ama qafika xo de, xîyalanê xo de kitab virazeno. Tabî o jî metod o. La no kitab henî nêbî, no kitab çîyê bîyo, serê ê bîyayîş de mi virast. Rastebîyayîş ser o virazîyo. Yanî rast ke nê qehremanê nê kitabî estê, bîyê, nî bîyerê ke tede rê bîyê. Qehremanê nê kitabî di tenê, Fîrar o, namê xo Fîrar o, o bîn zî, a bîne zî Şîlan a. Şîlane û Fîrar xora o mêrik be xo rast Fîrar o, bîyo Fîrar. Endî ci ra vanê Fîrar. Yanî koan der o, şukan der o, dewlete dime ra, dime gêreno, îlegal o, her kes nêzano, kes nêzano kotî der o, şew, rojê xo kewtê têmîyan, kes nêzano kotî der o. Verê, eve, fekê şarê ma vajîme, fekê verg û cinawiran der o. Şîlane eve xo jî tabî zê zafîne metropolanê Tirkîye der o, ma vajîme ha Îstanbul der o, Îzmir der o. Ê seranê tengatîye de, seranê heştan de, 82, 3, 4, 5, 6, êro şima bîrî kifşê, nefşê neweyî belkî jî fam bikerî, ê ke bîyê, yanî seranê ma de, ê seranê adirî, seranê tengasîye, seranê adirî, êro şima bîrî. Ê zanenê. Ê seran de, seran de tepî her kesî zanî ke, yanî Fîrar ra nêxelesîno. Ewro, meşte, yanî rojî, aşmî, çend aşmî bînî ya pê tepişnenê, ya pê gênê, ya cayê de mireno. Çîyê de henî bî, her kes henî bawer kerdene. Çike îmkan çinî bî, her het esker bî, cêr, cor, hard, azmîn esker bî. No ser xelesîno ra, şerêno ra. Leheq çinî bî, çike ê seran de zaf kesî ameyî girotene, zaf kesî ameyî kiştene, zaf kesî tadayîye dîye, zaf kesî dejê dîye, zaf kesî vîndî bî, mezara înan nêasa. Fîraro ke ma verîme ebe nê şert û mercan der o. Yanî se ra xelesîyo, tay zî. Sera ra tepîya, Şîlan û Fîrare seke bî, yanî çîyê sebeb bî, ê ebe munasebetê hayrê xo jumîn de bî. Seke hayrê xo jumîn de bî, tabî Fîrar sera ra tepîya şîyo Ewropa. Şîyo Ewropa, Şîlane welat der a, hayrê xo jumîn de bî. Rastê ju telefonî benî. Uca de endî jumînî, yanî eleqedarê xo be jumînî benî. Tabî no seba îna zaf şeyle weş bî. Çunke, yanî sera ra tepîya jumînî nêdî, kes nêzanitene ke înan jî nêkerdî jumînî vênenê. Uca de eleqedarê îna dest kerd ci, Şîlane çira dime a yena Ewropa. Ewropa de Fîrar û Şîlane rastê jumînî benî. Îta de xem, hesrete, cesaret, tecrube, eşq, no eşqê welatî û pirodayîş, tekoşîne her çî têmîyan der o. Yanî kilmek, Kilama Şîlane, namê kitabî Kilama Şîlane, la Kilama Şîlane zî, Şîlane kilame ra zaf hes kerdene. A kilame, xora însan nêşkîno pêro pîya qalê romanî bikero. A kilame domantîya xo de hes kerdene. Sera ra tepîya ke rastê Fîrarî bî, endî jumînî dî, Fîrar rojê vano ke Şîlan, a kilama ke to hes kerda, to vîra de nêşa, mi rê kelamê xo mi ra vaje. Şîlane zî a kilame vate. Cira a kilame vate. Wexto ke a kilame vate, tarîxê vîyartey ênê verê çimanî didîne. Domantîye, o welat, welat karêr o. Gaz û koyê Karêrî, warê Karêrî, dewanê Karêrî, rayanê tengan, neqebe û çalan, domantîye, î pêro êno verê çimanê înan. Tabî tay mutesîr benê. A kilame bi hesrete, bi xem û bi xîyal, bi şabîyene jî goşdarî kenê. Aye ra ke namê nê kitabî Kilama Şîlane wa. Nika ez wazena nika Kilama Şîlane de şima rê jû paragraf biwanî. Yanî çiqa ke biwanî jî, çiqa ke biwanî jî, tabî şerik o, însan nêşkîno pêro fam bikero, anca zî şima rê jûyê biwanî. Rûpela 139 de bala keme. Roja bîne Şîlane û hevalê xo pîya şî mezra Homikî. Homik Karêr de jû dewa Pîcelan, mezra dewa Pîcelan. Çar keyê mezra de hîrê keyî bîbî xan û xirabe. Vîyalê verê keyan babokê bêwartîye ra mendbî. Naca Nofrîya Xanime, naca de domantîya fîrarî, naca de doman û vengê zerbelekî estbî. Girê de sîya reyna ame kewtbî, girê de sîya reyna ame kewtbî zerrê Şîlane. Zime û neqebê mezra de nêzanitêne qey zey burus vêrde ra. Amey tumikê mezelanê nêzanitîye qey zey mezelanê topikî. Topike uca cayê mezelanê mezra wa, ci ra vanê topike. Mabênê kemeran de, kemeranê mezelan de ebe berbeyane gêrayî. Bi vengê û hesrete Nufrîya Xanime derd û birîndarîya Apê Hesenî û Xalê Husênî eşkeran kî, û ke eşkeran kişbî, Husênî, Apê Husênî Mikan ke binê çixî de mendbî, serxomendayê çixî de, binê çixî de mendbî de zimistanî mij, gereke de xendeqîyabî. Mezela Doxanê û ê Pîcanicanê bînan. Kemera mezela înan de kesir û huznê, huznê de bêbin verva azmîn derg bîyêne. Kamîne hesrete mendbî, kamîne raye dûrî de qedelabî, kamîne eskera, eşkeran kişbî. Ê meyîtan, kamîne eşkeran kişbî. Mezela înan jû welat û şaro ke bindest der o, mesajê hal û merheleyê înan kilmek dêne. No şaro ke bindest, no mesaj amêne wendene zerê Şîlane û hevalê aye de. Zerê kemeranê mezele de rûyê xo bo vera koyê Karêrî. Babo ke, koyê Karêrî Baba yo ke berz û bêveng vinetebî, verva ey çarna, mirdîya xo berbayî. Ostî ra viradê dewa Pîcanan de xo virdayî ra, şî zerê de, a dewa ke nêzdîyê 40 xane bî, bîbî, nika tenya di keyî mendî. Jû kê ra bî meyman, tayê hesretanê xo uca de rişnayî, Şîlane mektebê xo, mektebê xo dîye, mektebê Şîlane a dewe de ra, verba dêsanê mektebî qayt kerde, hevalê mektebî Xezale, Hesen, a şewa malimî, kilama zerrê xo kewte xîyalan, xaxê xo lerca. Xezale par bar kerd bi şîbî Îzmir. Seba ke aye nêdîyêne xem kerd. Mabênê keyanê xiraban û talanan de gêra, a bê kes û bê vengîye girse de ecêb mende. Seke fatasîyêne bi leze ebe hevalê xo nexebe da verba key kewtî raye, ebe qeflê çiçege, ebe qeflê çiçege muxur de restî ameyî mezra xo, ameyî key. No tenya paragrafî mi wend, tabî rindî hawa ke şima gereke pêro biwanê, uca de mesajê romanî şima rind fam kenê, mi tenya jû numune da. Îta de aye ra tepîya, nê mezelê mi de tepîya, ya na kitabî de tepîya, ma ênîme Kitabê min ê pancine. Kitabê min ê pancine 2014 de vecîya, no jî roman o, no zonê ma de romanê min ê didîne o. Romanê min ê didîne o, namê xo Sosine û Gulîzar e. No jî Îstanbul de çapxaneyê Vateyî de çap bîyo. Çend rûpelî, ez şima ra vacî. 436, 436 rûpelî. Sosine û Gulîzar a namê xo. Ez sima ra kilmek qasê qalê nê romanî bikerî. Sosine û Gulîzar a di xanimê, yanî di cênî, ê qehremanê nê romanî. Sosine serdara zu koma gerîla ya. Gulîzare jî verde mekteb de bîya, rojê şona de wextê herbê gerîla yo, rastê komê gerîlayî bena, vênena ke komê gerîlan de cinîkî jî estê. A roje heta a roje nîyamêne aqilê aye ke cinîkî ya derheqê polîtîkayî de xebetêne ya jî gerîla de cinîkî estê, tewr înan nêkerdêne. Ama vênena ke cinîke bi xo serdarê koma gerîla ya. Uca de ebe rastê Sosine êne. Gulîzare ra Sosine êne, tay qesî kenê. Duşta Gulîzare de gerîlayî estê. Destê îna de çekî estê. Sosine kumandarê îna, serdara îna, yanî roniştana îna, rawestana îna. Yanî kuna binê tesîrê ey dîmenî Sosine. Gulîzare na ra wazena tay persan Sosine ra pers bikerim. Pers kena. Yanî vana ke, pekî ez rind nêzana, yanî no dawa şima çik a? Dawa şima çik a? Aye tabî qesî kena. Zaf qesî kena. Vana dawa ma dawa Kurdistan ya, tabî qalê cenîyan jî kena. Yanî se qalê cenîyan kena, uca de vana ke tenya yanî Kurdistan welat o, la welat ra vurnayene de para cêrîkan jî esta. Cêrîkî jî bin destê. Merhaleyê cêrîkan jî tayêna xirab o. Ma gereke nê halê merhaleyî bivurnime. Seba vurnayene jî gereke ma herb bikime. Ewro yanî ma herb nêwazême, ama ma mecbur mendîme ke ma kes serbestîya ma nêdano. Ma jî wazeme zey miletanê bînan serbest bîme. Dewleta Tirkî înkar keno. Tewr vanê şima çin de. Yanî Kurdî, Zazayî, zonê şima, çîyê şima çin o. Ma jî tenya, se dinya aleme seke tenya bêçare mend, herb kerd, welatê xo serbest kerd, xelasna ra. Ma jî gereke aye kerîme, aye ra di, wekî bîn çareyê ma çin o, dawa ma na wa, na dawa ê her kes, ê cêrîye rê carmêdan a. Heta nika bandorê carmêdîye bî, carmêdî tenya vatê heqê înay qesî kerdene esto, ma wazeme nayê bivurnime. Yanî şoreşvanîya, şoreşvanîya cêrî û carmêd çin o. Kam ke wast, bi zerrîya xo şikîno şoreşvan bo, şikîno serdar bo, şikîno gerîla bo, şikîno, yanî kar kar o. Mesela leqî kena vana ez cêrî ya, ez ewro serdara îna wa. Qey? Gorê tecrubeyî. Tabî Sosine leqî kena, Gulîzare leqî kena vana ma to no tecrubeyê xo kotî giroto, şîya mekteb. Tabî Gulîzare jî, Sosine jî ci ra vana mektebê ma heyat bi xo. Heyat bi xo. Uca ra a endî şona Îstanbul, ama kewta binê tesîrê nê dîmenî. Sosine vana ke, Gulîzare vana ke ez jî wazena bixebetî, ez jî wazena de bi şima bî. Ez telebe wa, Îstanbul de se bikerî. A jî vana ke ti şikîna uca de jî gorê xo karê xebatê xo bike. Yanî ma her ca de estîme, her ca de kam ke şikîno bike. Gulîzare uca de dest keno ci serran ra tepîya zaf çîyanê weşan virazenê, serran ra tepîya Îstanbul de, ê metropolan de Gulîzare, yanî endî kewena çiman, çiman de endî dişmen, verê çimanê dişmen de bîyo, beno zê asteng. Tabî Gulîzare jî, Sosine jî zaf şîyan derbaz bîya, zaf çîyê weşan kerd. Rojan ra rojê dor ju bir de, ebe koma xo gerîlayî şehîd benê. Ama şehîd beyene îna henî rew nêbeno. Zaf derg û zaf dereng beno. Heta no a roje zaf çîyê weşî kerdê. Namdar a, Sosine namdar a, dost dişmen qalê aye keno. Sosine endî venena ke endî bir amo guretene, sodir hetanû şan dorpêş bi o bir, ebe cêr û cor de, ebe tifang û helîkopteran birî vêşnenê, uca de sosire seye manena, sosire vana xo be xo, qayt bena ke hevalî pêro şehîd bî. A xo be xo vana ke merdena mi gereke nîya erzan mebo, ez gereke weşîya xo de seke bîya layîqê nîna, merdena mi jî layîqê nîna bo, şo verba eskerî, qaşo vana ez teslîm bena, bir de vecîno, întîxar, verba esker întîxar keno. Çend tene bombe erzeno ser eskeran, çend tene înan ra kişeno. Bi o qeyde ebe qîrayîş vano ez besa Dêrsim ya. Kotî ra şima heşina besa Dêrsim bena teslîm? Ez teslîm nêbena. Ez serdar a. Serdar a koma xo, koma mi bîya şehîd, ez ben, merdena mi zî layîqê înan bo. Uca de qîrayîş vana qesa min o peyên, ez şima ra vajî. Weş bo Kurdistan. Kurdistan weş bo. Ma seba Kurdistanî herb kerme. Şima seba çi herb kenî? Şima seba çi herb kenî? Eynî bena şey. Serre ra tepîya Gulîstane jî endî halê xo beno xirab, bena nêweş. Hevalê, embazê aye, aye wazenê ke şor Ewropa, tedawî. Tedawî ke roj ke şor, yanî benê Ewropa, Ewropa tay benê tedawî. Rojê, rojan ra rojê sergera şehîdbîyena Sosine û hevala xo de organîze beno. Cayê de organîze beno. Şuka Almanya de organîze kenê. Uca de êne aqil ke Gulîzare hevala Sosine wa, tay jumînî nas kerdê, aye ra jî dawetîye ruşenê, vanê a jî bêro gorê xo, Sosine çi dîyo, çi nêdîyo, sen nas kena, qesî bikerê. Nika uca de Sosine sahne de ke vengê ci danê, şona qesî kena ama tabî nêzana ke se qesî bikero. Uca de qesê aye ez kilmek şima ra nê kitabî de biwanî. Xora no qapax der o, ê kitab biwanî. Sosine Gulîzare qesê xo de nîya dewam kena. Yanî, xem û xîyalê bêbinî, dem û dewranê serdin û germinî kewtîbî têmîyan. Sosine raste kî ê birîyo ke dormeyê ci adir de girewtebî ra, bi koma xo, bi Xalî, bi Gule, bi Silêmanî, bi pêro hevalanê xo yê gerîlayan mabênê barut û zingînîya top û tifangan ra vejîyabî, ameybî na şuke. A xîyala xo de Sosine arde a şuke. Ê vineteyî Sosine û koma xo qesî kerdene. Rûyê înan ra hesreta sed serran, huyayîşê tarîxê welatî vila bîyêne. Dot ra vengê çepikan, vengê şêr û şêretîye amêne. A şêretîya ke verba Newroz û verba wisarî xo xemlabî. Sîndorê dûrî û nêzdî têmîyan de vîndî ra bîyêne. Koyî dêm dîyêne, rayan kemerê xo şiknêne. Tîje tanya xo zê yew cêlîka dixazkanîye ke weledîyêne, giran giran perda deja sed serran dêm dêne, lêlê sodirîyê neweyî de vatêne ma be xêr. Ters û teresîye şikîya, ma be xêr. Hêsin û xeleka koletîye şikîya, ma be xêr. Neçarîye, nezantîye şikîye, ma be xêr. Binişê astoranê zerreyê xo ra verba serbestîye biramê, kemerê serbestîye aseno, biqîrê wa dinya aleme biheşo, vajê ma be xêr. Gulîzare qesaya xo nîya qedenena. Yanî mi tena şima rê ju paragraf wan ey de, tabî zaf, zaf derg o, zaf hîra o. Roman xo zaf derg o, zaf hîra o. Ma ênîme serranê, tepîya ma ênîme kitabê min o şeşine, kitabê min o pancine jî oncîna 2014 de Diyarbekir de Weşanxaneyê Roşna de vecîya. No kitab hîkayenîye û fiqra yê. Zonê ma de şima jî zanenê, kitabê fiqhî jî zaf çin ê. Yanî wexto ke mi nê kitabî nusna, ez ancî ra mi zaf arê da, zaf qayt kerd, zaf têv da, çiqas esto, çiqas çin o. Tenya wellahî ne rastê jû bîya yanî nêbîya, nêzana yanî. Nika zî belkî di tenî, hîrê tenî ya est ya çin. No kitab muhîmîya xo zî uca de ya. Yanî ê verênan o. Yanî bi zonê ma de kitabê yarenî yo, ê verênan o. No kitab weşanê Roşna de vecîyo. Ez şima ra vajî. Diyarbekir de weşanê Roşna de çap bîyo. 2014 de Diyarbekir de çap bîyo. Edîtorê nê kitabî Roşan Lezgîn o. Çapkerdena xo weşanê Roşna de çap bîyo. No kitab de tenya fiqra û yarenîyê şarê ma çin o. Ê welatanê bînan zî esto. Şima zanenê ke fiqrayî leteyê edebîyatî yo. Fiqrayî ve xo zî, yanî edebîyat de cayê xo zaf muhîm o. Ebe ey fiqrayî, ebe metodê xo mesajanê zaf weşan dano. Şarê ma zî fiqran ra zaf hes keno. Rew ve rew ke çîyê qesî kerd, verda qalê jû fiqrayî kenê, hîna şima zanê qalê qesa xo kenê. Vanê filan kes rojê nîya kerdo, dime ra yanî meqsedê ey çi mesaj dano, verda ebe ey fiqrayî qesî kenê. Şima zanê. No fiqra de pêro pîya 500 fiqrayî estê. 500 fiqrayî mi arê da, 500 fiqrayî estê. 183 rûpelê. Nê kitab 183 rûpelê. Nika ez wazena nê kitabî ra şima rê tenya di fiqrayî biwanî. Yanî ez ke îtîqat tenya îta der a, ez ke qesî bikerî xo ve xo bihuyî, tay ecêb beno ama ez înam gereke şima huynê. Di fiqra biwanî, fiqra biwanî. No fiqra jû serdarê eskerî parola dano ci. Komutano eskerî parola dano eskerî. Vano ke, lacê mi, ewro parolayê ma mase o. Mase. Parola mase o. Ê ke eskerî kerdî, zanenê her ca de parola esto. Komutan eskerê xo ra vano, lacê mi, ewro parolayê ma mase o. Vera perojî jû esker seba ke terhîş bîyo, êno kincanê xo bigêro, eskero ke keyber der o, nêvirdano. Ci ra parola pers keno. Esker parola nêzaneno. Jû ey ra, jû ey bînî ra eskero ke parola nêzano, berbeno. Nêzano, berbeno. Eskerê verê keyber zî ci ra vano ke, ero hero, vaje mase derbaz be. Ero hero, vaje mase derbaz be şo. No jû, jû ere bî şima ra vajî, biwanî. Jû turîst raye de rastê di hevalan beno. Wazeno ke înan ra çîyê pers bikero, cayê pers bikero. Turîstî ebe hîrê zonan nînan ra pers keno, la nê nêzanê. Dime ra hevalan ra jû be ey bîn ra vano ke, ero to dî, mêrik hîrê zonan zaneno, la ma qet zonê de bîn nêzanenîme. Hevalê ey ci ra vano ke, o hîrê zonan zaneno ke çi fayde, çi faydê xo ci ra çinî bî. To dî, ma ra cewab nêgirot. To hîrê zonan zaneno ke çi faydê xo bî. To dî ey ma ra cewab nêgirot. Yanî no kitab zî nîyaro, kitabê yarenî yo, fiqra yo. Kitabê mi dime ra 2014 de oncîna. Tabî no mabên de gege ma konferansan jî, semîneran jî dêne. 2014 de verêna konferansê Duisburg de, şuka Almanya şuka Duisburg de konferans ser edebîyatê zazakî ser o. Edebîyato klasîk û modern ser o ma konferans da. Konferansê no, konferans min û rê Seyîdxan Kurijî ma pîya rê konferansî da. Seyîdxan Kurij, belkî şima, yanî nas kerê, uca de, o jî nusnox o, nuskar o. Xeylî emegê xo esto. Ma nê konferansî pîya dayme. Ez û Seyîdxan Kurijî ma pîya da. Nê serran de hîrê cayan de mi dersa zorê ma da. Hîrê cayan de dersa zorê ma da. Hîrê perîyodî, yanî çar, nêno vîra mi dersa zorê ma da. Uca de tabî, gorê şike, gorê merhaleya aroce, yanî şagirtî, telebî estbî, zaf bî, 30 bî, 20 bî, 50, 15 bî, enî vîyartene. Ez uca de ez wazena şima ra çîyê vacî. Wexto ke ma dest kerd nê dersan, miletî mi ra vatêne, heqê qeydkerdene çik o, des sere biro dere heqê ê dilekçeyî çik o? Mi vatêne ke bêpere o. Yanî ma seba pereyî nêkenîme. Ameyne, sere ra tepîya mi fam kerd ke ma xeletîye kerde. Ez seba xo nêvana. Tayê kesî ke ewro derse danê xeletîye kerdê. Vanê bêpere o. Eger ke şima vacî bêpere o, o şar ê çîyê bêpereyî qîmet nêdano ci. Vano ke eke bi qîmet bîyêne, bi pere bî. Eke bêpere o, qîmetê xo çin o. Ma uca ra şaşe kerd. No karê psîkolojî yo. Yanî ma gereke uca de vatêne, mesela, dersê tirkî, dersê erebî, welatanê bînan de ke şorê jû kurs, pere gênê. O wext bi zerrîya weşe, tayê bi zerrîya weşe şorê ke a derse bigêrê. Eger vacê bêpere o, kes zaf qîmet nêdano ci. Vano ke eke zaf, zaf ke bi qîmet bîyêne, bi pere bîyêne, bêpere o. Na şaşîya ma kerde, yanî no karê psîkolojî yo jî. Se karê psîkolojî yo? Ma vacîme ke îta de ewro yo fabrîka ke bibo. Ma fabrîka de vacîme ke fabrîka ma de 500 kes karkerî lazim ê. Maaşê xo jî zaf biro, şertê ma tenya gereke şima kurmanckî bizanê. Înan bikerê ke hortê di hîrê aşmî de bi hezaran kes kirmanckî zazakî museno. Nîyaro. Çike tede pere esto. Şar ewro qey îngilîzkî museno dinya de, çike seba îdarê xo museno. Seba karê xo museno. Şar ewro welatê ma de qey tirkî museno, çike wexto bî çare şino, wazeno ke tirkî bimuso, xo rê şoro cayê xo ra, yanî asîmîlakarê jî naye zanenê, coka ke vanê ti ke tirkî nêzanê, ez kar nêdana to. Misenê. Zonê ma o feqîr, zonê ma o belengaz pere nîyano. Coka ke o jî psîkolojîyê serê şarê ma de zaf tesîr keno. La no kar, karê wîjdanî yo, karê tarîxî yo, karê temsîlkarî yo, karê hîsî yo. Ma nê karî nîya kenîme. No, nê kitaban ez wazena şima ra vajî, seba paran ma nêkenîme. Ma ser o jî peranê xo danîme. Ha, ma rind zanayme ke kitabê ke ma zazakî nusnê, hona nêno wendene. Ma înaye zî zanayme. Tayê kesî ke qaşo gere zazakî qesî kenê, vanê wayîrê zonê xo vejîme ver çi çi çi, ey jî nêwanenê. Ez tecrubeyê xo de zana, nêwanenê. Ha, xora seba ke şar biwano, biherêno, nê. Ma karê min o, karê min wîjdanî yo, ez bi zerrîya xo kena. Ez bi zerrîya xo emegê xo dana. Ez bi zerrîya xo şew rojanê xo dana. Zaf kesî mi ra nîya cewab va, ti handay xebetî ra çita pere şino, çi çino, ti qey, yanî çi fayde o kar to? Mi îna ra va ke mi qezenc kerdo, qezencê mi zaf o. Va çi qezenc o va? Tabî aqlê înan pere de. Mi va mi zonê xo qezenc kerd. No mi rê bes o. Ez wazena o zono ke mi qezenc kerd, ez vila bikerî. Şew rojê xo bidî ci. Ma hem qesî kerde, hem şew rojê xo dine ci, hem nustene, hem eşkera vajî ke ma pere dere ke wa kitabê ma çap bibo. Ama ey şarê bîn henî nîyo. O şaro bîn ke nustoxê îna ke çîyê nusna, çapxaneyî pere danê ci, vanê kitabê xo ma rê biruşe, ma pere bidime to, çap bikime, nêda seyî de çend bidime to. Ê ma henî nîyo. Ma ne zanîme, bi zane ma îdare ke xebetînme. Coka ê kesê ke derheqê zazakî de kitab nusenî, emeg danê ci, îna rê qedir û qîmetê îna bizanime. Ez seba xo nêvana, ama seba ê bînan qedir û qîmetê îna bizanime. Rind bizanê ke ê kesî hem canê xo, hem şew rojê xo, hem wextê xo danê, ser o jî ez înan kena jî pere danê ke wa o kitab bibo. Ma jî gereke qedrê îna bizme, xatirê îna bizanime, bizanime ke saya înan de zonê ma ewro tayê amo merhelê de bî. Yanî mi waxt ez şima ra na rastîya jî vajî, çike tayê kesî gereke fam bikerê. Kitabê min o bîn 2020 de vecîya, o jî roman o, namê xo Şewa Payîzî ya. Şima vênenê. Şewa Payîzî. Şima vênenê. No roman o, no romanê min ê zonê ma de romanê min ê hîrêne o. No kitab 600 pelge, 600 pelge. Estanbol de Weşanxaneyê Nasî de çap bîyo. Weşanxaneyê Nasî de çap bîyo. Yanî no kitab de ez şima rê kilmek vajî, qehremanê ju cênîke ju carmêrd o, Serhat û Bêrîvan a. Tabî welat de zaf şî dê, Serhat xo eşto welat teber, Bermale, pardon, Bermale zere de menda, tadayîye dîya, îşkence dîyo, serran ra tepîya vecîya teber, oncî zî nêşkîna vindo uca de, her ca esker de çik o. Rocê, rocê, rocê ana, rocê endî firset vînena ke a jî vecîna teber, sona Sûrîye. Sona Sûrîye, Sûrîye de uca de tayê çîyanê zaf ecêban vêneno. Vêneno ke o çîyo ke qal kenê, yanî seba şoreşvanîye, ey edaletî ke seba şoreşî danê, şoreşvanî danê pêro, seba serbestîye danê pêro, a heq û qîmetê hevaltîye zaf çin o. Her çî vurîyo. Partî estê, serekî estê, ê serekî heval nîyê, ê serekî benê tabû. Uca de vecînê şonê Ewropa. Ewropa de zî tabî însan vurîno. Tayê însanî weş vurînê, tayê însanî xirab vurînê. Uca de tabî Bermale zaf çîyê ecêban de uca vênena, xo be xo vana ez ya saf a, ya jî tayê çîyan nêzanena. Ez tim tim ena xapnena, yanî na xapnena sebebê na xapnena çik o? Mi de kemasîye esta. Xo be xo fikirîna vana ke, yanî, qerar gêna ke vana mi de kemasîye esta, kemasîye ez her kesî zê xo vênena. Yanî mi ke ju kes de rindê dî, ez vana o her tim beno rind. O qedir qîmetî ke ma welat de dî, ma seba şarê xo, ma canê xo dêne, henî fedakar bîme, ma henî zên kerd ke ê kesî zî zê ma pêro fedakar ê. La ewro Ewropa de her çî vurîyo, ê kesî ke ma vatêne fedakar ê, ewro kewto halê de xirab. Aye ra vano ke ez gereke na rastîye qebul bikerî, çîyo ke bi çimanê xo mi dî, ez gereke qebul bike. Eke xirab o xirab, eke rind o rind. Tabî zaf çîyanê xerîban, çîyanê ecêban de rastê ci bîyo. Zewecîya, bena wayîrê domanî, serran ra tepîya şona welat. Şona welat, welat zê ey verî nêmendo. Welato ke o wext germî estbî, eleqedarê germî estbî, heq û huqûq, mabênê hevaltîye estbî, dostîye estbî, xal xatir estbî, qedir qîmet estbî, o zaf nêmendo, şo însanî zaf nêmendî. Şo dewa xo însanî zaf nêmendî. Tayê kesî merdê, tayê kesî ke nêmerdê, yanî a dewa ke henî şêr û şoretîye de ca virda, a dewa çin a. Îta de jî domanê xo estê, firsend nêno ke şoro a dewe. Serran ra tepîya şoro a dewe, a dewe de wayîrê rast zaf çîyan bena, xîyalê xo şikîno. Mabênê hîsanê xiraben de ra hesret û xîyal û huzun, xem têmîyan der o, tayê kesî merdê, ê kesî ke nêmendê bîyê extîyar, ê kesî ke newe ra nefşo newe tayê çîyan fam nêkerd, ya fam nêkerdê çik o? Yanî, eleqedarê înan cîya û her çî zaf vurîyo, a tame nêvênena. Îta de wexto ke gêrena, ju hevala xo esta Ewropa de, Mona, namê xo Mona, Mona ra mektube nusnena. Ez wazena tay qalê a mektube, tay paragraf biwanî. Tama roje, şewe, tama werî, awe çinî bî. Wexto ke ez maya xo ra cîya bîya, ez kerda virara xo, tenya mi ra va ke ti qey şona. No vate tenya seba şîyena mi nê, seba ke maya mi serebût û hesetan ra, aqil ra zî bîbî kemî, ard vîra mi. Maya mi gereke bizantêne ke ez qey şona. La nêzantêne. Ancîna dî mi cewabê maya xo da. Dayê, domanê mi estê, karê mi esto, keyê mi esto, îdareyê mi esto uca de. Ez mecbur a ke şorî. La reyna maya mi mi ra va, ti qey şona? De ti vaje, Mona mina kibare, Mona hevalê Bermana, aye rê mektube ruşena. De ti vaje, Mona mina kibare. Rast ez qey şona? Kata şona? Kata şîya ez? Ax Mona. Nika a kilame ke kirmancîya ke to rê mi rê înternete ser ra sey suprî nuştabî, ame aqilê mi. Aqilê mi têdano. Nameyê a kilame yeno to vîrî? Ez to ra vajî, nameyê a kilame Şîye bîye. Şîye. Nameyê a kilama kirmancîya ke to mi rê nuşta, nameyê aye Şîye. A kilame nika yena mi vîrî. A kilame ke vatêne şîyena to zaf serdin a. Na rey zî ameyena mi ancîna nîya zaf serdin a. Ez do bêrî Mona. Seba domananê mi, seba embazanê mi, seba nas û dostanê mi yê Hollandayî ameyîşo, seba dewa ma, seba maya mi, seba embazê sey Melîsa zî ê mi şîyayîş o. Emrê mi mabênê nê ameyîşan û şîyanan de, derdin û serdinan de vîyart, Mona mi. Yew şîîre vana ke şîyana to binkewte nîya, serkewte mebo jî bê. Mona mina kibare, ez to ra se vajî? Maya mi seke dinya de tenê a çekuye zanena, mi ra vatêne ti kata şona. Ez çi cewab dana ci bidî, maya mi mi ra haya vatêne. Ti şona kotî, ti kata şona? Wako maya mi çî nêzantêne. Mona mina kibare, to mi fam kerd. Yanî kitab nîya qedîno, yanî nîya qedînayîş çik o, kitab bi xem û xîyalê Bermale û vîyarteyê Bermale ve hetan Hollanda, Hollanda ra tepîya jî bi heyato de newe ke dest kerd ci, uca de zî zaf muşkilatan dî. Ê muşkilatan de derbaz bî, uca de dest kerd ci hetan peynîye. Yanî ez kilmek qal kena, şima gereke, yanî gereke kitab bêro biwan, eke heta kitab bêro biwan, derg û hîra nêro fam kerde. Yanî ez reyna wazena ke şima ra vajîne, no kitab însan ke bi zerrê xo biwano, hem huno hem berbeno. Yanî meberbo jî hem xem keno, hem xem û xîyalan der o, hem jî şabîyene der o. Mabênê xem û xîyal û şabîyene der o. Heto bîn derheqê edebîyatî de qeleme senên a, se amo nustene, derheqê gramer de şikî, o jî ez bi xo wayîrê a qeleme ez nêşkên çî vajî. Gereke ê kesî bînî binirxnê, ê kesî bînî binustê, şirove bikerê. La nê pêro nê kitabanê mi de. Nê panc kitabanê mi ser o tenya di kesî derheqê nê kitabê ma de nusnayî. Tenya di kesî. Ez wazena înan ra qalê înan ci bikerî. Înan ra ju şima vênenê Mehmûd Neşîte o. Mehmûd Neşîte derheqê Sosine û Gulîzare de nusnabî. Ez şima ra vajî ke şima vano ke zanenê, no mêriko hêja, no nustoxo hêja ma kerd vindî. Çi hêf ke rew ma kerd vindî. Ez ey ancîna bi silam û hurmet yad kena, no mêrikî, no mêrik hêja yad kena, ma vîre ra nêşino. Xizmeta ey kirmanckî, zazakî zaf bî, o ba xo jî Amed ra bî. Kilmek ey derheqê Sosina Gulîzare de nusnabî, ez çend ya wastişê ey, vateyê ey, nuseyê ey tenya ju paragraf, paragraf binuştî. Labelê mi bi keyf wend. Ez bi xo tira mirdî nêbîya. Ez her kirmancêk rê tawsîye kena û ez wazena ama kirmancê nê romanî gereke biwanê. Merhum Mehmûd Neşîte kilmek nîya vato. Tabî nusteyê xo zaf derg û hîra o. Ez ey bi selam reyna yad kena. Ju keso bîn jî derheqê Sosina Gulîzare nusna, ez wazena ey jî îta selamê xo birişnî, qalê ey jî bikerî, o kes jî Alî Beytaş o. Alî Beytaş jî Varto ra o, Gimgim ra o. O zî derheqê kirmanckî de, zazakî de zaf ked û emegê xo esto, kitabê xo jî estê. Nê mêrikê hêjayî jî derheqê kitabê mi de, Sosina Gulîzare de nîya nusnabî. Romanê mi ra, mi kî ey ra hes kerd. Çend rojan ra dime mi dest kerd, dest pê kerd û wend. Roj bi roj nasîya min û romanî bîya xorîne. Ez bî hevalê romanî, qehremanê zereyê romanî kî bî hevalê min. Wext vîyart, nasîya min û qehremanê romanî xo vurna û ma pîya ma bîme sey yew dostî. Ez gege bîyo birayê Sosine, gege bîyo birayê Gulîzare. Mi gege Memê Xase ra xuye kerd, gege mi halê ey xemgîn bîyo, gege mi Cemê Sûrî ra nefret kerd, gege jî ci rê xemgîn bîya. La merdişê Cemê Sûrî mi rê xeylî zor ame. Nê kesê ke Alî Beytaş qal keno, Alî Beytaş hêja qal keno, mabênê romanî de derbaz beno. Memo Sûr, Cem, zaf kesî bînî, Cemê Sûrî, Memê Xase, zaf kesî, yanî hortê ê romanî de derbaz benê. Tabî romanê mi tenya bi di qehreman ra nê. Lê înan de zaf kesî bînî jî estê. Eleqedarê sosyalî û ê serran de tabî çi bîyo çi nêbîyo, nê zaf kesî bînî estê. Her ci ju karakterê xo esto. No Alî Beytaş Hoca qalê înan keno tabî. Roman rind wendo, coka qalê înan keno. Yanî öyle tepîya tabî ma vacime ke tayê kesî kilmek qal kerd, la zê televîzyonî de ancîna ju mêriko hêca qalê ê televîzyonî kerd, qalê ê wendişê nê kitabî kerd. Husênê Gestemerde, Husênê Gestemerde kitabê mi, qalê kitabê mi kerd. Ez nika îta de çi hêf ke nêşkîna bivênî, ew ke ê mi nike îta. Ez jî televîzyon de derg û dila qalê kitabê mi kerdo. O jî wes û war bo, çike o jî derheqê zonê ma de, derheqê zonê ma de zaf emegê xo esto. O be xo jî Varto ra o, o Varto ra o. Goşdarê xebatê, yanî mi qey qalê nînan kerd. Yanî îta de şima ke rastîye pers kerî, tenya qalê kitabê xo kerdene nîyo. Qalê derheqê edebîyat û xebatê zazakî yo. Yanî, wa selam o bî. Edebîyatê zazakî de nê serranê 20 serran de tay çîyê weşî bî. La nê çîyê weşî mirdîya xo ez nêşkîna vajî resenê wendoxan. Wendoxan. Nêşkîna vajî. Zaf kemasî est. Bênî xebatê mi, bênî xebatê mi, bi sedan maqaleyî estê. Şima belkî îyê ke teqîb kerdê zanenê. Bi sedan maqaleyî estê. Tayê televîzyonan de ez mi qalê derheqê zazakî de program viraşt, belkî îsîna zî dewam kena. Yanî bi Çi zana, nêşkîna vacî çiqas o. Yanî 40, 50 program belkî zêde esto. Dewam kena. No kar, şima rê kilmek vacî, karê hobî nîyo, karê keyfî nîyo. Yanî mesela şima ju kê wazenê virazê, kê ke qedîya, vano mi kê xo viraşt, kê mi qedîya. No kar henî nîyo. No kar sebebê bîyayîşê ma o. Yanî no kar seba ju demsale nîyo, seba ju serre nîyo, seba hîrê serre nîyo, seba zemanê nîyo. No kar sebebê bîyayîşê ma, heta ke bîyayîşê ma bî, no karê ma jî dewam keno. La çi esto ke îta de ma gereke bizanime kar û xebat de zonî tenya bi nusneyîş, bi qesîkerdiş û bi eleqedar nîyo, bi qesîkerdar nîya. Eger ke henî benê, her kes jû zon zaneno, îngilîzkî zaneno, tirkî zaneno, almankî zaneno. Yanî derdê xo jûmî ra vanê, mesela nîya. Mesela zon tarîx ve xo, kamîye ve xo a. Zon hardê baw û kalê ma yê. Zon nasnameyê ma yê, kamîya ma, ruhê ma o. Zon hîs û heşê ma yê. Zon ma bi xo yîme. Eger ke ma zonê ma ke bixelesîyo, ma jî xelesîme. Çike milet, sitara miletî zon o. Ere ke ma zonê ma de, dişmenê zonê ma coka nêwenê, nêşmenê vanê ma nê zonî se biqederîme. Her kes wazeno jû zon bizano, dişmenê zonê ma ê tunedî, ê tunedî, vanê ma nê kurmancî, kirmanckî se biqederîme. Çike eger ke kirmanckî biqedîyo, îdî zanayê ke endî o şaro kurmanc qedîno. No zon ke biqedîyo ma qedînîme. Ama no zon bi zonê bînan nêbeno. Bi zonê tirkî nêbeno. Bi zonê tirkî ra nêxelesîno. Gereke ma zonê xo se bizanime, biwanime, nîya wayîr vecîme ke zonê ma raxelesîno. Senî ke şima zanê, tayê kesî vanê kirmanckî, zazakî sînorê merdene der o. Rast a. Halê xo zaf rind nîyo. Merdene û mendene destê ma der a. Ya ma zonê xo xelesnenîme ra, xo xelesnenîme ra, ya jî ma mirenîme, zonê ma mireno, ma jî mirenîme. Ebe îngilîzkî zonê ma nêbeno, ebe tirkî zonê ma nêbeno. Mi coka qalê nê kar û xebatanê xo kerd, no dêrê vilê ma o, ez henî hîs kena, no hîsê ma o, no zerrîya ma de yena. Ma gereke xo ra hes bikime, ma ke xo ra hes nêkeme, ma zonê xo ra hes nêkeme. Dişmenê ma heskerdena zonê ma, ma de zaf beta. Zaf beta. Ma zaf zonê xo de zaf bîme dûrî. Ma zonê xo de zaf bîme dûrî. Xora miradê dişmenî jî o. Zonê xo de bibê dûrî, eke kewt dûrî, domanê îna, domanê îna, îna zonê xo vîra kenê. Kayê îna, planê îna o. Ma şima jî ewro zanê ke, şima jî welat de zanê ke, 30 serre, 40 serre naye ra ver dewan de, şukan de zonê ma zaf amêne qesey kerde. Nika şorê dewan, ê extîyarê ma jî bîle tirkî qesey kenê. Yanî ma bi xo, xo asîmîle kerîme. Ma kewtme no hal. La jî vîndî, no jî vîndîbîyayîşê ma o. Eger ke ez zonê xo biqedirî, zonê mi ke biqedirî, qesî mekerî, ez se wayîrê ê huyayîşê xo bî, se wayîrê ê adetanê xo bî, se ê huyayîşê ke ez tame gêna, se îna ez tame bigêrî. Yanî zon tene qesîkerdene nîya. Zon tarîx o, zon kamîya ma ve xo. Ma gereke biresme rastîya xo, zonê xo bizanime, bimusme, qesî bikime ke o wext ma, welatê ma beno weş, beno rind. Eger ke zon biqedo, o welat rind nêbeno. Zon tenya mirdîbîyene nîya. Eger ke mirdîbîyene, her kes letê no weno yanî. Dewleta tirkî henî kerdo ke wazeno ke non bido ma, kamîya ma bigêro. Şima şorê cayê, tersenê vanê kes mevaco ma, mezano ma kurmanc me, Kar nêdano ma, îş nêdano ma. Uca ra zaf kesî xo înkar kenê, nêza kulê çimê îna van, nêza ma Tirk îme, Tirkî yo çi qesî kenê sisin. No psîkolojî yo. Evelî hayî her bile zaf beşertî, her bile zaf dizdî serê ma der o. Yanî ju şa tenya bi top û tifanga nêno kiştene. Bi asîmîlasyon yeno kiştene. Eno şima bêrê, Tayyip Erdoğan ke amêne Almanya vatene asîmîlasyon suçê mordemîya wa. Eynî Tayyip Erdoğan bi xo asîmîle keno. Nî zurê, kes bi bawer nêkero. Hînî pêro deq û dolabê serê ma der ê. Dedî aleme ra qalê demokrasî, heq û huqûq kenê, ama kes verba ma qalê seba kurmancî û zazakî heq û huqûqê ma nêwazeno, nêdano. Welato ke ewro ser nê dinya de hardê xo de tenya ju mekteb çin o, ê ma yîme yanî. Bê ma kes çin o. Her kesî mektebê xo esto, zonê xo esto, qesî keno. Ma kewtme no hal. Qey ma ke zonê xo qesî bikerdêne, raver bişêne, îne nêşkêne ma ra çîyê bivatêne. Ma zonê xo de zaf dûrî kewtîme. Ê jî wazenê ke zaf dûrî kewê. Goşdarê cayî. Yanî kimek ma gereke wazena reyna şima ra vacî ke, yanî ma bîyayîş û vîndîbîyayîş, mabênê bîyayîş û vîndîbîyayîş der îme. Çike zonê ma mabênê bîyayîş û vîndîbîyayîş der o. Ez vana ke bêrê ma vîndîbîyayîşê xo biqedenîme, bîyayîşê xo candar bikime. Vîndîbîyayîşê ma bimiro, bîyayîşê ma bimano. Çareyê xo zî zor o. Gereke ma ê zonê xo qesî bikime, bizanime, bimusime. Ya bîyayîşê ma, ya vîndîbîyayîşê ma. Ez vana heta ke no ruh mi de bo, heta mezela ez vana wes bo bîyayîşê ma. No barê vilê ma o, barê tarîxî yo, seba bav û kalikanê xo ez ênî kena, seba hardê derwêşî ênî kena, seba kamîya xo ez ênî kena, seba ê merdanê xo ez ênî kena. Ê kesê ke seba serbestîye pêro de bîyê şehîd, seba înan, seba xo ênî kena. No karê ez her hîs kena, no hîs hîsê de zaf weş o, zaf netewî yo, welat heskerdox o, heskerdena wa. Ey kes ke derheqê zazakî de, kirmanckî de xo ra wayîr vejînê, ê saro şima rê mi ser hurmetê mi îne ra esto. Ê kes ke wayîr nêvejînê, ez îne ra vajî çi? Ez se bikerî? Î û wîjdanê xo, ez se bikerî? Aye ra ke ma gereke jumî ra hes bikime, jumînî nas bikime, qedr û qîmetê jumînî bizanime, qedr û qîmetê kar û xebatê zazakî kirmanckî bizanime. No zaf muhîm o. Çike ê kes ke derheqê kirmanckî zazakî de qesî kenê, ê hem canê xo, hem zamanê wextê xo, hem şew rojê xo danê, ser o zî, yanî ekonomî xo zî ser o zî danê yanî. Araq danê. Çîyê nêgênê. Yanî kar esto ti xebetîna pere gêna, kar esto ti xebetîna pere nêgêna. Ma ê kesî ke derheqê zonê ma de qesî kenê, ê xîya xebetînê, nî bi zanaye kenê. Na fedakarîye de zaf girs a. Ma gereke nê fedakarîye de bi hurmet vindime, ez qalê xo nêke, ez şima ra vajî. Yanî ez qalê xo nêke. Qalê ê bînan keno. Ê kesî ke derheqê zazakî kurmanckî de xebetînê, emegê xo dê. Ma gereke îna rê hurmet bikime, îna hes bikime, îna rê wayîr vejîme, pişt bidime îna. Goşdarê cayî, bê nê xebatan de zaf xebatê min ê yanî bînî zî estê. Maqaleyê mi zî xeylê maqaleyê mi nusnayî. Yanî 100 de zêde maqaleyê mi nusnayî. Karê mi dewam keno, heta ro mezelê ya dewam keno. Ama mi vat îta de tay derheqê karê xo de tay malumatan bidî şima. Saya nê malumatan de zî hal merheleyê zonê ma çik o çinî yo, ma gereke tay qalê îna bikime. Coka mi vat ez şima rê qal bikerî. Nê kitabê ke mi qal kerdî vejîyê, ê nusteyê ke mi qal, ez qal kena hîna nêvejîyê, bi sedan zêde yê. Ez înan de tenya jû maqala wazena şima rê biwanî, ebe na maqala peyêne programî bigêrî. Namê na maqala Nufrîye Xanim e. Nufrîye Xanime, ez şima ra vajî, pîrika min a. Nufrîye Xanime 1983 de hesreta mi de merde. O wext ma koye de bîme, Nufrîye Xanime şew roj ke mi kerde vîndî ra bîye xêre, bîye edel û bedele, kewte koan. Ebe ê derd û hesrete, Amnanî waranê Pîcaran de, Karêr de, dewa Pîcaran de, yanî girêdayê Şewlîg yo, ê ke nêzanê înan ra vana, yanî şey de, roce de gel medet. Derheqê pîrika xo de, sewa yadîgarê pîrika xo ke mi nusna, aye wazena peynîya programî de şima rê biwanî. Lutfiye Xanime. Homik Karêr de mezraya dewa Pîcan a. Na mezra de çar keyî estbî. Heya, estbî. Nika tenya ju keye wazeno ke pay ra vindo. Verê keyanê na mezra de vîyalî derg bî. Ê vîyalî her roje honikîya xo û ebe vayê xo ma ra kilaman vatêne. Her roje asmên de kewetîya xo serê Karêrî de ke vila kerdêne, na mezra de vengê ju xanime kewtêne lêlê sodirî. Ez ebe vengê na xanime hasar bîyêne. Virara na xanime de cayê domantîya min a qemerîye bîye. Emrê domantîya mi henî musaybî ke na virare ra, ê destî, ê çimê belekî, o veng ke ez meeşênî, mevinitêne, mi xo zê domanê sewî, zê domanê bêwayîr hîs kerdêne. Non destê na xanime de zaf weş bî. Berbayene, huyayene virara na xanime de ebe hezar rengê domantîye de biriqîyêne. Dinyaya domanîya mi, sitara herîna mi, uştuna xalê mi na xanime bîye. Rengê pîsal û peşmala na xanime ebe rengê domantîya mi neqişîyabî. Na xanime nêwerde, nêşimite da min. Her tim şîyana mi de, dima mi de, çimê xo rayan de, goşê xo seba mi vengan de bîye. Zimistanî ez kîjî kerdêne sandiqe, rojê de wisarî ke ez ameyêne, ey ez kijan dêne mi. Aşman bi aşman seba mi pistinay xo de ê ez kijan wadardêne. Na xanima pîrika min a, namê pîrika mi Lufriye Xanim a. Wexto ke ez kewta koyan rayîrê dûrî, wexto ke ez bîya fîrarê koyan, na mezra de visîya, Lufriye Xanime zî zê mi bîye fîrarê emrê xo. Lufriye Xanime na dinya de ne zerbazinan waste ne pîsanê renginan. Aye morîyê gerdanî, ne morîyê gerdanî waste ne meresanê birqinî. Aye na dinya de tenya mi wastêne. Ebe hesreta mi koyan de qisey kerdêne, zê wizarênê Karêrî de minete wastêne. Ya Heser Baba, ya Duzgin Baba, ya karê îlamîyê mi biresne mi, ez bivînî wa miradê mi bibo. Miradê na xanime tenya na dinya de na bîye. Zaliman de heqaret bîye, derbî werdî, kewte rayan, vecîya koyan, şîlyan de, şuyanan de mi ra pers kerdêne. Miradê xo ra gêreyêne. Tayîne vatê na xanime bîya xêxe. Tayîne vatê na xanime sarayê ma kena bela. Tayîne aye ra hêrs bîyêne, qîrêne. Rayan de rêbîyan de dêne vindetene, miradê xo ra pers kerdêne. Rojê de germe Lufriye Xanime warê Pîcanan de endî pê emrê xo nêşikîye. Zaf qefelîyabî na hesrete de. Cilan de cendekê xo bîbî sûr û sîya. Balîşna aye de endî rengê xo helînabî. Sodirî, rojî, şewî, cîranî, rayî, neqebî, asparî, mizgînî, vengî sarayê xo girewt û şîbî. Her çî bê tam, bê mane bî. Lufriye Xanime a roja germe merde. Ê sandixî, o keye, o keber, o teber bî ser û bin, xerepîya, bêwayîr mend. Vîyalê mezrayê Homikî pel û gilê xo, veng û rengê xo girewtî, vîndî bî şî. Ax Lufriye Xanime. Çend domanî sereyê to de derbaz bî, sereyê to de derbaz bî. Çend hewnê belekî, çend hestirê çimanê virara to de derbaz bî. Oca de rêça domantîya mi mende. Mende. Mi merdena to biranê Dêrsimî de heşna. Baya heşnayîşê bir û kemeran ebe baya heşnayîşê merdena to kewt têmîyan. Ez usta ra, mi biranê Dêrsimî ra çimanê xo ver ba koyê Karêrî çarna, dergaderg rasterast qaytê Karêrî kerd. Çend dilopê çimanê mi de amey nîyamey ez nêzana. Zerreyê mi gezgelekan de bî. Çend şew û çend rojî eskeran dormê mezela to de xo dardî we ke beno ke ez bêrîne. Ez nîyama dayê. Ez bi zanaya seba ke miradê ê bêmirada mekerî nîyama. Mi ef bike dayê, mi ef bike. Ti zê zerberekîya wisarî zereyê mi der a. Royê to şad bo. Royê to şad bo dayê. He goşdarê cay, ma endî bi nê maqaleyî ame peynîya programê xo. Seba goşdarîya şima weş û war bê. Hata reyna ke ma înşallah oncî ra êrîme têlewe. Îta de tayê kesî ma rê şîîr nustê, ez înan jî şima rê bimujnî. Zor ama, Şiya, Veyşan Baş, sima pêro weş û war bê. Ma endî programê xo îta de qedînenîme, seba ke şima goşdar bî, ez reyna şima ra vana şima weş û war bê. Weş bimanê, war bimanê, bi nê zorê Xizirî, bi nê zorê bav û kalê ma, bi kirmanckî, bi zazakî biwanê. Seba goşdarê şima weş û war bê, weşerê bo.